Après cette nuit-là, j'ai compris une chose. Les règles n'étaient pas là pour nous faire peur. Elles étaient là parce que quelque chose nous observait déjà. Après l'incident où Lina et moi avons été séparés, on a commencé à suivre les règles à la lettre, sans discuter, sans plaisanter. Parce que sous Paris, les tunnels ne fonctionnent pas comme en surface. Les sons s'étirent, les odeurs se déplacent, et parfois, l'espace lui-même ment. La deuxième règle disait de ne jamais se séparer. Mais personne ne nous avait expliqué pourquoi. Maintenant, on savait. Quand tu es seul, les tunnels essaient de te guider. Ils te donnent ce que tu reconnais, une voix familière, un parfum rassurant. Puis quelque chose change. Tu ne t'en rends pas compte tout de suite. Et c'est là que tu te perds. Les anciens employés le savaient. On les voyait attendre leur binôme avant d'entrer. Même pour une inspection de 2 minutes. Même s'ils travaillaient ici depuis des années. Un soir, j'ai demandé à l'un d'eux pourquoi. Il m'a répondu sans me regarder, « Parce que quand tu travailles seul, ils apprennent ton odeur. » Il n'a rien ajouté d'autre. C'est aussi ce soir-là que j'ai remarqué les animaux, des chats surtout. Ils se faufilaient entre les murs d'ossements comme s'ils connaissaient chaque passage. La troisième règle disait « Écoute les animaux. Tant qu'ils sont là, tu peux respirer. » Mais un jour, une nouvelle guide est arrivée en pleurant dans la salle de pause. Elle avait trouvé un chat, allongé au milieu d'un couloir, intact, propre. Elle a dit qu'il était froid, pas comme un animal mort, plutôt vide. Puis, elle a vu les marques sur son cou, et quelque chose tirait le corps dans l'ombre. Ce jour-là, on nous a expliqué ce que la règle voulait vraiment dire. Quand les animaux disparaissent, ce n'est pas eux qui partent. C'est autre chose qui arrive. Et à partir de ce moment, on a commencé à préparer la règle la plus importante, celle qu'on espérait ne jamais avoir à utiliser. Parce que la prochaine règle explique ce qui arrive quand quelqu'un est mordu.